Tailandia juntas, por S. A. Wolfe. Capítulo 6. Corazones con resaca. El ferry hacia Surat Thani gemía al abrirse paso entre las olas. El zumbido rítmico del motor enviando temblores por la cubierta. Vapores de diésel se aferraban al aire húmedo, mezclándose con el salitre y el dulzor tenue de frutas demasiado maduras, provenientes de un puesto de venta más abajo. La luz del sol brillaba sobre el agua, lo suficientemente filosa como para atravesar la neblina que aún flotaba tras las gafas de sol de Rebeca. Se desplomó en una silla de plástico, los brazos cruzados, irradiando miseria. Frente a ella, Saro se apoyaba en la barandilla como si fuera dueña del mar, el viento alborotándole el cabello, su sonrisa irritantemente radiante. «Alguien está salada», canturrió Saro, arrojando un dulce de tamarindo en dirección a Rebeca. Rebotó en su hombro y cayó al suelo con un golpe seco. «Y no solo el aire», Rebeca suspiró. «Eres una plaga. Y tú una ligera». Las sandalias de Saro resonaron sobre la cubierta mientras se acercaba, moviéndose con una facilidad líquida que solo empeoraba el dolor de cabeza de Rebeca. Consejo profesional: el ron de coco no cuenta como hidratación. Lo dice la mujer que me retó a beberlo. Desafíos. Solo desafíos. Saro se acomodó sobre el descansabrazos, su rodilla rozando el muslo desnudo de Rebeca, un contacto casual que le disparó un escalofrío. «No tenías que besarme después». La espalda de Rebeca se tensó al instante. Estaba ebria. «Y yo soy irresistible». Saro se inclinó. Su voz un ronroneo de terciopelo, el aliento cálido acariciando la piel recalentada de Rebeca. «Admítelo, has estado fantaseando con mi técnica de rodilla toda la mañana». Rebeca parpadeó, su cerebro colapsando. «¿Tú qué?» «Exacto». Saro guiñó un ojo. Se empujó con gracia desde la silla y se alejó, dejando a Rebeca balbuceando bajo el sol. Apretó su agua de coco como si fuera un salvavidas, muy tentada a arrojársela a la cabeza engreída de Saro mientras se alejaba. El autobús hacia Railés Beach era una lata oxidada sobre ruedas. Su estructura metálica retumbaba con cada bache. Los asientos raídos, pegajosos y perpetuamente húmedos albergaban los fantasmas de 1000 mochileros arrepentidos de su decisión. Rebeca se apoderó del asiento junto a la ventana, pegándose al vidrio, decidida a ignorar a Saro. Saro, por supuesto, ignoró por completo esa decisión. Se dejó caer a su lado con una bolsa de chip de durian, el crujido del plástico sonando como un ataque personal. «Huele a arrepentimiento aquí», anunció Saro, masticando ruidosamente. «Tú hueles a durian. Tú hueles a negación». Rebeca apretó la mandíbula y se giró hacia la ventana, donde la jungla se fundía con los acantilados de piedra caliza, sus siluetas elevadas recortándose dramáticamente contra el cielo del mediodía. El autobús cayó en un bache, lanzándola de lado, directo al hombro de Saro. Se apartó demasiado rápido y se golpeó la cabeza contra el vidrio. Saro soltó una risa. Graciosa, pero su brazo se deslizó detrás del asiento de Rebeca, una invitación silenciosa. Aunque el autobús se sacudía como un toro mecánico, Rebeca pronto se quedó dormida contra Sarocha. La mezcla de calor, agotamiento y una leve resaca finalmente reclamándola. Saro la observó, cómo el cabello cobrizo de Rebeca, dorado por los rayos del sol que entraban por la ventana, se le enroscaban en los hombros como un halo, como un mechón rebelde se aferraba a su ceja, cómo sus labios rosados se entreabrían entre respiraciones suaves, las pestañas temblando bajo el peso de los sueños, y su corazón pareció titubear. Solo un poco. Tres horas después, Rebeca se movió, con la mejilla pegada al hombro de Saro,
piel cálida bajo sus labios. Parpadeó con sueño, dándose cuenta de dos cosas a la vez. Había babeado en la tira de la camiseta de Saro, y Saro no se había movido ni un milímetro en todo ese tiempo. La cámara yacía olvidada en su regazo, sus dedos flojamente enroscados en la correa, como si moverse pudiera romper el momento. «¿Disfrutando la vista?», murmuró Rebeca, con voz espesa por el sueño. Saro se sobresaltó y le apartó de inmediato, de pronto todo codo afilados. «Pesas. Mentirosa. Estabas embelesada. ¿Con tus ronquidos? Seguro». Los acantilados de Railay emergían del mar de Andaman como esmeraldas hechas trizas, paredes rocosas verticales salpicadas de escaladores que trepaban hacia el cielo. Macacos recorrían las copas de los árboles, sus chillidos ahogados por el estruendo de las olas. Rebeca bajó del autobús tambaleante, las piernas aún flojas tras horas de encierro, mientras Saro se estiraba como un gato, los brazos alzados sobre la cabeza en una demostración deliberada de superioridad. «Admítelo», dijo Saro, colgándose el bolso al hombro. «Extrañaste mi compañía». «Como un dolor de muelas». Rebeca ajustó su sombrero, inclinándolo lo justo para dar sombra a sus orejas ardientes, pero una sonrisita la traicionó. Saro se congeló a medio paso. «Espera, ¿eso fue una broma? ¿De ti?» «No te acostumbres». Demasiado tarde. Saro sacó su cámara de inmediato. Tomó una foto antes de que Rebeca pudiera reaccionar. «Evolución. Mírate, pasando de hoja de cálculo a sarcasmo». Rebeca entrecerró los ojos. «Toma tu sarcasmo», y le lanzó el sombrero directo al pecho, haciéndola retroceder un paso. Avanzaron hacia los búngalos, la arena ya colándose en sus zapatos. La risa de Saro rebotaba, clara y sin filtros, mientras el pulso de Rebeca latía con algo sospechosamente parecido al afecto. La puerta del búngalo se atascó, terca e inflexible, hasta que ambas empujaron contra ella, hombro con hombro. Se abrió de golpe con un crujido, revelando una única cama en el centro, cubierta por un mosquitero que caía como un dosel nupcial. Rebeca se quedó mirando. «Destino», declaró Saro, lanzándose sobre el colchón con los brazos abiertos de par en par. Rebeca se frotó las sienes. «Maldición», pero sus traicioneros dedos de los pies se curvaron en la arena. Afuera, la marea lamía la orilla, susurrando: «Mentirosa, eres una mentirosa, mentirosa». El sol sangraba en el mar de Andaman, incendiando el cielo con tono de mango y moretón, mientras su luz moribunda centelleaba sobre el agua. Rebeca yacía desparramada sobre una toalla de playa, deshilachada, la tela suavizada por incontables días de calor, fingiendo leer una copia empapada del Lonely Planet Thailand. Las páginas del libro se pegaban entre sí como secretos, mientras Saro rondaba a su alrededor como un tiburón acechante, los pies descalzos levantando arena caliente que atrapaba la última luz del día. «Vete», murmuró Rebeca, pasando la página con violencia innecesaria, su voz mezcla de irritación y diversión resignada. «Haz que me vaya». Saro le arrebató el libro, sosteniéndolo en alto como si fuera un trofeo. «Los acantilados de Railán ofrecen aislamiento sereno. Aburrido. Vamos a escribir nuestras propias notas al pie». «Devuélvemelo», empezó Rebeca, con un tono cargado de fingida indignación, aunque el corazón le latía a toda prisa. Con una carcajada, Saro corrió hacia las olas, su silueta delineada contra el cielo fundido en oro líquido. Rebeca salió tras ella, sus pies descalzos hundiéndose en la arena ardiente mientras perseguía a su contraparte traviesa. Una ola se alzó y las envolvió en su embestida salada, justo cuando se estrellaron la una contra la otra. La risa de Saro se transformó en un chillido de sorpresa mientras Rebeca la derribaba. El océano revoltoso les tragó las rodillas y arrastraba toda presión de compostura.
Eres una niña, espetó Rebeca, algas enredándose en el cabello como enredaderas salvajes. Eres una mojigata, replicó Saro, salpicándole la nariz con agua, el brillo en sus ojos chispeando. Se enredaron en la orilla, una danza salvaje entre lucha y juego, cada movimiento cargado de tensión y deseo no dicho. Las manos de Saro se deslizaron hasta la cintura de Rebeca, estabilizándola cuando una ola rebelde las arrastró hacia la playa. En ese instante fugaz y ardiente, la respiración de Rebeca se cortó. Demasiado cerca, demasiado cálido, antes de empujar a Saro con firmeza, recuperando un frágil sentido de control. «¿Feliz?», escupió Rebeca, con voz tan aguda como la picadura del mar. La sonrisa de Saro regresó, gotas centellando en sus pestañas. «Estoy extasiada». Bajo el manto cada vez más profundo de la noche, se desplomaron sobre una manta raída, mientras las luciérnagas comenzaban a parpadear en la oscuridad. Las estrellas se extendían por encima, antiguas e indiferentes, esparcidas como promesas distantes. La marea susurraba secretos contra la costa, su pulso rítmico, un suave contrapunto en sus confesiones en voz baja. Saro pasó una botella de vino de lichi entre ambas y sus dedos se rozaron, una chispa en luz tenue. «¿Siempre fue la fotografía?», preguntó Rebeca, sus palabras sueltas y melancólicas mientras el vino le calentaba la lengua. Saro dudó, su habitual cadencia confiada suavizándose con un matiz de arrepentimiento. «No, estudié arquitectura, por un tiempo, el negocio familiar. Ya sabes, las expectativas y eso». Rebeca giró el rostro observando el perfil de Saro recortado en sombras. «¿Aún están en Bangkok?». «Papá, sí. Se separaron. Mamá se casó con un restaurantero en Chiang Rai. Me llama 2 veces al año». Saro tragó saliva con dificultad. Luego añadió: «Tu turno. ¿Algo más además de anuncios de viajes?». Rebeca le dio un codazo. Saro solo chilló y soltó una risita. «Siempre he soñado con ser autora publicada». La respuesta de Rebeca fue suave, cargada con el peso de esperanzas no dichas. «¿Y de qué escribirías?». Saro la dio la cabeza, la mirada desplazándose de las estrellas a los ojos soñadores de Rebeca. Rebeca se inclinó un poco más, como arrastrada por un magnetismo inexplicable, su respiración vacilando ante la cercanía de sus rostros. Su corazón se tropezó al ver a Saro humedecerse los labios. Rebeca observó: «Un viaje salvaje por Tailandia con una fotógrafa insoportable y una severa falta de juicio». Rebeca dejó escapar una sonrisa lenta, y Saro estalló en carcajadas, el sonido tan suave que calmaba algo en el pecho de Rebeca. Volvieron a mirar el cielo brillante, con sonrisas demasiado tercas para desvanecerse, y un silencio suave se instaló entre ellas, más denso que el aire húmedo de la noche, como si el mundo mismo contuviera la respiración. El bungalow se alzaba frente a ellas, una reliquia desgastada con una única cama que parecía acusarlas con su sola presencia. Rebeca se quedó en el umbral, los brazos cruzados en una postura de desafío, mientras Saro se dejaba caer sobre el colchón, dando palmaditas al espacio a su lado con una despreocupación invitante. «No te halagues tanto», soltó Rebeca con brusquedad, arrancando una almohada y abrazándola como si pudiera protegerse de su propia vulnerabilidad. «Como quieras». La sonrisa de Saro se suavizó justo cuando un trueno distante anunció la llegada de la tormenta. La lluvia comenzó a golpear el techo, el aguacero siseando a través de las grietas como secretos susurrados. Rebeca alzó la vista hacia el techo tembloroso, aunque podía sentir los ojos de Sarocha recorriéndole la piel. «¿Te asustan las tormentas?», preguntó Saro entonces, con las cejas levantadas
y una mirada intencionada que iba de Rebeca a la cama. Su sonrisa era una muestra exasperante de descaro y encanto. Decir que no se volvía más difícil de lo que debería. En un momento repentino de caos, un gecko cayó del techo, su diminuto cuerpo aterrizando sobre el hombro de Rebeca. Ella soltó un grito, un sonido sobresaltado que resonó contra la pared desnuda y cayó directo en los brazos abiertos de Saro. Heroico, dijo Saro con sarcasmo, sujetándola como si quisiera contener tanto al gecko como al momento. Rebeca se apartó de un tirón, chocando contra la mesita de noche. Una lámpara cayó, sumiéndolas en la oscuridad interrumpida solo por el tamborileo implacable de la lluvia. Ese vacío negro, la risa de Saro emergió, un murmullo suave y peligroso que se mezcló con la tormenta. Acogedor, ¿no?, susurró. Ni se te ocurra, gruñó Rebeca temblando. Sarocha extendió la mano en la oscuridad y encontró la muñeca de Rebeca, tirando de ella una vez más. Su resistencia fue valiente, pero breve, y pronto flotaba hacia aquella voz ahumada que le susurraba. ¿Por qué no? Ya lo hiciste. El pulso de Rebeca rugía en la oscuridad. Idiota, mentirosa, cobarde. Los pensamientos giraban silenciosamente mientras la habitación se llenaba con el sonido de la tormenta y el peso de sus emociones entrelazadas. El sueño llegó con dificultad, mientras imágenes inconexas danzaban en la mente de Rebeca. Las manos de Saro recorriendo las líneas delicadas de una pulsera de jazmín, sus labios presionando con ardor contra el hueco de su garganta. Mientras tanto Saro soñaba con la risa baja y sin defensas de Rebeca, resonando en un templo donde incluso los dioses parecían compartir una sonrisa irónica. El amanecer las encontró espalda contra espalda, la manta enredada alrededor de ellas como un campo de batalla cubierto con los restos de la noche. Afuera la marea se retiraba lentamente, llevándose los secretos de la oscuridad y dejando atrás la promesa apagada de un nuevo día. Desde el techo, el gecko las observaba con un juicio silencioso y sin parpadear. En algún lugar a lo lejos, un coco cayó con un golpe sordo, marcando el final tranquilo de otra noche llena de verdades impulsivas y deseos no dichos. Ninguna se movió, perdidas en el frágil equilibrio entre lo que pasaría sí y los tal vez. Las islas Hong se alzaban como dientes esmeralda irregulares que emergían del mar de Andamán, sus acantilados de piedra caliza cubiertos por una explosión de verde selvático. Debajo de ellas, el agua brillaba en una turquesa translúcido, resplandeciente como si fuera iluminada desde algún lugar oculto. Rebeca sujetaba su remo como si fuera un arma, entornando los ojos contra el sol cegador de mediodía, mientras el kayak de Saro flotaba perezosamente a su lado, ligero y despreocupado como un corcho a la deriva. «No te quedes atrás, Armstrong», gritó Saro sobre su hombro, su voz dulce como jarabe y provocadora. «¿O temes que encuentre a una mejor escritora de viaje por aquí?» «Estoy conservando energía», espetó Rebeca, espantando un mosquito insistente de su cuello. «A diferencia de algunas, no trato cada actividad como una prueba olímpica». Saro sonrió, sus gafas de sol deslizándose peligrosamente por su nariz. «Aburrida. Apuesto a que puedo remar hasta esta cala con una sola mano». «Ni se te ocurra. Demasiado tarde». Saro le arrebató el remo a mitad de palada y lo metió debajo de sus rodillas. «Ups, parece que estás haciendo dedo». «¡Devuélvemelo!». El kayak de Rebeca se tambaleó en señal de protesta mientras estiraba para alcanzarlo, el casco golpeando el agua en cada movimiento desesperado. «¿O qué? ¿Nos vas a ahogar a las dos?», bromeó Saro, dándole una palmada al espacio vacío en su kayak. «Vamos, hora de unir lazos». Rebeca trepó al kayak de Saro, las rodillas chocando y los codos empujando en el espacio estrecho, mientras los chalecos salvavidas chirriaban de protesta. «Esto es ridículo», sisió.
recuperando el remo con una mirada decidida. Relájate, es trabajo en equipo. La mano de Saro se deslizaron sobre los de Rebeca en el remo, presionando su pecho firmemente contra la espalda de ella. Agarra más abajo, a menos que quieras parecer una niña con un polillo chino. Sé remar, seguro. El aliento de Saro le cosquillaba el oído mientras guiaba el movimiento con una facilidad que contrarrestaba con la corriente fuerte. ¿Pero sabes girar? El rostro de Rebeca se tiñó de un rojo intenso mientras los muslos de Saro se cerraban a cada lado y sus palmas callosas presionaban contra sus nudillos. El remo se hundió torpemente, lanzando salpicaduras sobre ambas. «Concéntrate, Faén», murmuró Saro, sus labios rozando ligeramente el hombro de Rebeca. El kayak se sacudió de repente. La palada de Rebeca giró a la izquierda mientras la de Saro iba a la derecha. Giraron en círculos desorientados, casi ebrias de torpeza, mientras los acantilados parecían reírse de ellas desde lo alto. «Estás saboteando esto», acusó Rebeca, con una mezcla de frustración y diversión. «Tú estás resistiéndote a mi experiencia», replicó Saro sin perder el ritmo. En un momento inesperado, una ola rebelde golpeó el casco. Rebeca giró el remo con fuerza. Saro tiró en la dirección contraria. El kayak se inclinó peligrosamente, tambaleando por un latido, y luego se volcó con una gloriosa salpicadura que lanzó chorros de agua turquesa al cielo. Emergieron, escupiendo agua y desorientadas, con mechones salados pegados al rostro por el rocío salado. La risa de Saro resonaba contra los antiguos acantilados, mientras Rebeca, flotando, se quitaba alga de los ojos. «Lo hiciste a propósito». «Pruébalo», respondió Saro con frialdad, flotando de espalda como una foca satisfecha. Con un impulso de despecho juguetón, Rebeca la salpicó. Saro respondió con una zambullida suave. Forcejearon en el agua, mitad risa, mitad jadeo, hasta que de pronto el muslo de Rebeca rozó la cadera de Saro bajo la superficie. Se congelaron, las narices casi tocándose, mientras el mar cálido y salado las acunaba en un abrazo íntimo. «Esto», susurró Saro, «es por acaparar el remo». Antes de que Rebeca pudiera responder, la pierna de Saro se enredó con la suya, atrayéndola. Rebeca se derritió entre la pierna de Saro, deseo fundido chocando con la marea fresca del océano. Un bocinazo repentino, un bote turístico pasó resoplando, sus pasajeros tomando fotos. Se separaron de golpe, las mejillas ardiendo con vergüenza, y algo más que no se dijeron. Ya de vuelta en la orilla, Rebeca exprimió el agua salada de su camiseta sin mangas mientras el sol trepaba hacia el mediodía y los acantilados proyectaban largas sombras sobre la playa. Saro le lanzó un coco fresco con una sonrisa más suave, casi vulnerable. Admítelo, fue divertido. ¿Divertido? Casi nos devora una corriente de resaca. Casi. Saro se dejó caer sobre la arena caliente, los brazos estirados detrás de la cabeza en una pose despreocupada. Ten un poco de espíritu aventurero, Armstrong. Rebeca se sentó a su lado, sus hombros húmedos rozándose mientras la marea susurraba contra la costa. Eres una plaga. Y tú estás sonrojada, bromeó Saro, como si solo quisiera confirmar su punto. Los acantilados de pieza caliza de Rayleigh se alzaban como centinelas antiguos, sus rostros irregulares blanqueados por un sol implacable. Cada grieta y fisura parecía grabada en piedra, esculpida a lo largo de los siglos. Rebeca ajustó su arnés, las correas de nylon mordiéndole las caderas mientras entrecerraba los ojos hacia arriba, muy arriba. Saro ya estaba a mitad de la ruta, su silueta ágil dibujada con nitidez contra el cielo despejado. «Atenta a tu propio equipo, Armstrong», gritó Saro, agitando hábilmente su mosquetón con una sonrisa danzando en los labios. «A menos que estés planeando empujarme». «Es tentador», respondió Rebeca, sus dedos cubiertos de tiza que se adhería a sus palmas como una segunda piel. La risa de Saro resonó, rebotando contra la roca mientras comenzaba su ascenso con gracia, una danza fluida de yemas de dedos y apoyos minúsculos.
Abajo Rebeca la seguía con movimientos decididos, cada uno marcado por el ardor en sus músculos y el clic-clic rítmico de los mosquetones de Saro más arriba. Entonces, en un momento fugaz, Saro miró hacia abajo. Un error. El arnés de Rebeca se aferraba a ella como una sombra, una camiseta subiéndose mientras estiraba desesperadamente para alcanzar un agarre. En ese segundo la confianza de Saro vaciló, su pie resbaló y una lluvia de grava se precipitó por el rostro rugoso del acantilado. ¡Saro! Rebeca se lanzó, su cuerda de seguridad tensándose de golpe mientras se apoyaba contra la roca implacable. Sus arneses chocaron con un sonido metálico, suspendiéndolas en el aire como marionetas enredadas, atrapadas en una pausa repentina. Saro colgaba a solo unos centímetros del rostro de Rebeca, su respiración entrecortada y sus labios torcidos en una sonrisa temblorosa. ¿Complejo de heroína, Armstrong? El pulso de Rebeca rugía en sus oídos mientras la cercanía hacía que el calor ascendiera entre ellas. El arnés de Saro presionaba contra el suyo, el contacto tan intenso como la piedra ardiente que las rodeaba. La tiza dejaba una línea en el pómulo de Saro, mientras el cabello húmedo por el sudor se le pegaba al cuello, y los dedos de Rebeca se aferraban blancos a la cuerda. «De nada», murmuró Rebeca, negándose a parpadear a pesar de la abrumadora proximidad. La mirada de Saro descendió lentamente hacia la boca de Rebeca. «Eres generosa». Desde abajo la voz del guía bramó. «O se besan o se reconcilian, o escalan». Saro soltó una risa nasal, su rodilla rozando brevemente el muslo de Rebeca mientras buscaba un punto de apoyo más seguro. ¿Oíste eso? Hasta la roca cree que somos... No, la voz de Rebeca se quebró, cargada de una mezcla de exasperación y algo no dicho. Solo sigue. En una oleada de urgencia torpe se desenredaron, mientras Saro estabilizaba su posición. Sus dedos se demoraron en la cadera de Rebeca con una ternura que contradecía el caos del momento. «Tranquila», murmuró, su tono inusualmente suave. La garganta de Rebeca se tensó mientras luchaba contra una oleada de emociones entrecortadas. «Estoy bien». «Mentirosa». La sonrisa de Saro volvió mientras retomaba su escalada, una tinta de burla coloreando sus palabras. «Te tiemblan las manos». «De rabia». «Claro». En la cima, el mundo se desplegaba bajo ellas, un océano infinito, racimo de islas esmeralda y una playa que serpenteaba como una cinta dorada. Saro se dejó caer sobre una repisa angosta, su pecho subiendo y bajando con esfuerzo y alivio. «Admítelo, fue divertido». «¿Divertido?», replicó Rebeca, arrancándose el casco con una mezcla de incredulidad y adrenalina persistente. «Casi morimos». «Casi». Saro rodó hacia un lado, apoyando la cabeza en una mano, los ojos chispeantes con picardía. «Eres adorable cuando estás furiosa». Las mejillas de Rebeca ardieron, el cumplido avivando un fuego que prefería mantener oculto. «Y tú estás delirando». Por un instante, mientras la cálida luz del sol doraba el perfil de Rebeca, el aire entre ellas espesó con sal, sudor y palabras no dichas. Durante el descenso, mientras bajaban en rapel por la pared escarpada, la cuerda de Saro osciló peligrosamente cerca de la de Rebeca. «¡Ey! ¿Qué?», respondió Rebeca, su voz aún tensa. «Gracias por... lo que sea que eso fue». Rebeca apretó con más fuerza la línea. «No lo menciones, nunca». No pasó mucho hasta que las botas de Saro tocaron la arena suave. Se giró y atrapó a Rebeca justo cuando ella salía de su arnés. «Cuidado», dijo Saro, sus manos quedándose un momento más de lo necesario en la cintura de Rebeca. «No querrás caer sobre mí». Rebeca se apartó de golpe, una oleada de indignación subiendo por su pecho. «En tus sueños». «Definitivamente ya estoy allí», murmuró Saro para sí, sus palabras perdiéndose entre el estruendo de las olas. La playa se extendía como una franja fundida de oro bajo la luz moribunda. El sol hundiéndose en el mar de Andamán con la lenta y deliberada gracia
de una rendición amorosa. Rebeca seguía la estela de Saro, sus pies descalzos hundiéndose en la arena húmeda y cálida, mientras la marea le susurraba los talones. Saro, siempre la provocadora, pateaba las pozas de marea con alegre abandono y lanzaba comentarios por encima del hombro como granadas chispeantes. «Admítelo», gritó Saro, su camisa empapada ondeando en la brisa salada, cada paso encendiendo una estela de picardía. «Te mueres por saber qué haría contigo en una cueva». «Me muero por saber cómo sobrevivirías con higiene básica», replicó Rebeca con tono burlón, esquivando con agilidad una medusa traslúcida varada, como si evitara tanto la naturaleza como las expectativas. Saro se giró de golpe, su movimiento lánguido y deliberado, caminando de espaldas con una sonrisa tan afilada como el coral. ¿Celosa? ¿Preocupada de que eclipse tus fantasías rígidas? Mis fantasías incluyen silencio y extraños. Mentirosa. Saro acortó la distancia, su voz bajando a un ronroneo de terciopelo que vibraba con promesa. Me has estado mirando las caderas desde el amanecer. En esa pausa cargada, la respuesta de Rebeca se evaporó mientras los dedos de Saro rozaron su muñeca. Un toque eléctrico, fugaz, que le subió por el brazo y la guiaban hacia una grieta irregular tallada en los acantilados antiguos. Vamos, la aventura espera. Dentro, la cueva se abría ante ellas, oscura, húmeda y misteriosa. El rugido de la marea afuera se convertía en un susurro sensual, como si la propia caverna contuviera la respiración. Saro encendió la linterna de su celular, arrojando un resplandor etéreo sobre las paredes cubiertas de algas bioluminiscentes que palpitaban con un azul tenue y de otro mundo. Acogedor, murmuró Rebeca, pasándose los dedos por las telarañas que se le enredaban en el cabello, como si la propia naturaleza quisiera atraparla en sus secretos. Romántico, corrigió Saro, acorralándola suavemente contra una losa de piedra lisa. Si te gusta lo húmedo. Rebeca tragó el doble sentido como si fuera una píldora difícil de tragar, la garganta apretada por un nudo invisible. Su pulso retumbaba en sus oídos mientras la rodilla de Saro rozaba la suya, el contacto suave encendiendo chispas en el aire frío. La luz fantasmal reveló la sonrisa de Saro, audaz, peligrosa y tentadora. ¿Qué pasa, Armstrong? ¿No hay una hoja de cálculo donde esconderte aquí? Rebeca se sonrojó. El corazón le dio un salto. Mentirosa, cobarde, hambrienta, pensó. Algo en el aire cargado se rompió. Con un estallido de energía cruda y desesperada, los ojos de Rebeca brillaron cuando giró de golpe, empujando a Saro con un gruñido gutural, mientras sus palmas se estrellaban contra la piedra fría y áspera a ambos lados de la cabeza de Saro. Una recuperación del control en medio de un caos arremolinado. «Basta», ordenó, su tono cargado de exasperación e insistencia, como si desafiara al destino a ir más allá. Por un latido suspendido, la respiración de Saro se detuvo, una mezcla embriagadora de sorpresa y emoción desatada. Antes de que esa sonrisa atrevida y familiar regresara, traviesa y provocadora como siempre. «Vaya, mira quién se anima», murmuró, su voz una melodía juguetona que acariciaba la piedra. «Cállate», gruñó Rebeca, con la voz baja y firme, mientras sellaba los labios de Saro con un beso, ardiente, cargado de necesidad no dicha.
El beso estalló en un incendio de pasión, dientes, sal y desesperación cruda, fundiéndose en un momento de abandono desenfrenado. Las manos de Saro recorrieron la espalda de Rebeca, su risa vibrando seductoramente contra su boca mientras se rendían al calor del momento. ¿Ansiosa?, jadeó Saro entre besos, su cuerpo arqueándose con deseo. Tú empezaste esto, jadeó Rebeca, la confesión bañada en deseo y desafío. Tú lo perfeccionaste, replicó Saro, una sonrisa juguetona brillando en su rostro mientras sus shorts se deslizaban lentamente, revelando piel brillante contra la piedra fresca. Alguien podría vernos, dijo Saro en voz baja, su talón enganchándose juguetón alrededor de la pantorrilla de Rebeca. Un recordatorio tentador del riesgo que solo alimentaba más el fuego. Que miren, sisió Rebeca, la voz ronca mientras mordisqueaba el lóbulo de Saro. Te encantaría tener público. El suspiro de Saro se mezcló con una risa brillante, desquiciada, mientras los labios de Rebeca descendían, cada beso una promesa y una provocación entrelazada. Cuando la marea se retiró, dejó detrás de sí un silencio espeso de secretos compartidos. Rebeca se arregló la camiseta, sus manos temblando apenas, casi imperceptibles, pero cargadas con el recuerdo del tacto de Saro, mientras Saro se recostaba contra la piedra fría de la cueva, su mirada encendida con una sonrisa felina. ¿Alivio del estrés?, preguntó Saro con voz lenta y burlona, repitiendo una mentira pasada de cosa muy, su tono entre juguetón y cariñoso. Obvio, replicó Rebeca, lanzándole la camisa arrugada a Saro con un movimiento de cabeza que pretendía disimular el temblor en su voz enrojecida. No lo conviertas en costumbre. Ni loca, contestó Saro, poniéndose la tela sobre los hombros mientras sus ojos se demoraban en la curva del cuello de Rebeca, aún resplandeciente por su encuentro acalorado. Pero maldita sea, Armstrong. Tienes futuro en manejo de fauna salvaje. Rebeca puso los ojos en blanco, su tono mitad desdeñoso, mitad divertido, mientras se dirigía con paso firme hacia la salida de la cueva. Vámonos, antes de que la fauna presente una queja. Durante un instante persistente, los dedos de Saro acariciaron la piedra donde Rebeca la había inmovilizado. Una caricia silenciosa en la luz que se desvanecía, mientras el resplandor bioluminiscente de las algas se apagaba y la cueva volvía a reclamar sus secretos ancestrales. Su caminata de regreso se envolvió en un silencio espeso y tácito, la luna elevándose sobre sus cabezas, como un bullur de su encuentro secreto. La piel de Rebeca aún zumbaba con el fantasma de los dientes de Saro, un recordatorio persistente y juguetón de su atardecer, mientras la sonrisa de Saro ocultaba un temblor de vulnerabilidad que jamás admitiría. A lo lejos, el lamento de una garza nocturna punteó la oscuridad, pero ninguna se atrevió a mirar atrás.